Matamdu ahingi pung 12 makai muktare. Tomal matamdu fana thingle haiduna mahaki gari macha adu kanna thoduna mayum tamna haigalakle. Tomal mamanabagi yumda chak chanaba ama yaurubani. Adubu lamhang amagi mapada gari adu khanghaudana yasilaktre. Matam aduda Tomal mahaki gari adu start tongnaba kanna hotnarami. Adubu start ho haibati sukya yaramde. Upay le malaktrabada mateng lawba yagadawba gari gumba ama haigatlakpra haiduna koilay layduna yenglakpa matamda lambi aduda gari di lairadana kanasu chatpa uramde. Adubu mahakna asum yenglakpada khara lapna lamhang aduda yum ama sabu urami. Mami sami oy yum adudagi maingal ama su uraki. Tomal yum adudagi mateng lawba yabra yenge khanduna mahaki gari adu mataida insin lamdaga lamhang aduda lairiba yum adu tamna makhongna prap changsilaki. Tomal yum adugi sumangda leplaga yum sibu kana laibige karigumba amta haijageba. Adubu mahakna hangliba asigi paukhum khumlakpagi mahot yena kharomdagi sarik khingbagi khonjal ama oina taraklami. Mahaksu ingak-ngakna yumgi nakal aduda yengi. Matam aduda maijaw hopagi mangal kharasu fangba uraklami. Tomal haifet changsili aduga yenakha aduda leishange tawbu matam aduda masa pumba tu chungkiba khanghaude makhong adu thangjingba pak ngamlamde. Tabada masa adu thak nikpa makai kiba phauroklami. Mahak tasengna mafam adu thadokduna chen khrasira hainasu khalaklami. Adubu yenakha aduda tawriba adu karino haiba adusu mahakna khangninglami. Aduna araiba pangal thongna pumba khomjenduna makhong adu yenakha romda tapna thangjilai. Asumna hek thangjinbaga yenakha da tawramliba adu ubada mahak chap lepna sor honi fawba khangkhidre mihulgi khongjelsu tapthakre. Yenakha aduda angauba pijol setpi angauba fina maithong khumbi nupi ama makhut namana sarik kingi aduga makhut nama aduna jaruna saba laifadebi ama pairaga masa adu thak niktuna khongrai chanduna famlami. Mamangdana maijaw ama haurami. Maijaw adugi nakanda masing thingamdraba laithi mayam ama ikoi questionuna famlaga leiramne. Tomal tawriba adu kibaga fawtabi ingak-ngakna munna dum yengsili. Mahakna may marak aduda munna asum yengsinbada mainung aduda fina saba laifadibi ama jagoi saduna leiba uraklami. Madu hek ubaga ngaihaki matungda may manak aduda famliba laifadibi mayam aduso haugatlakduna tapna layduna jagoi saba hauраklami. Asumna laidi sing adusu jagoi saba adu haurakpaga fingau setpi nupi adusu haugatlakduna sarik khingduna jagoi saba hauраklami. Handak khingliba mahakki sarik makhol adudi tabada yamnaki adubo kirabasu kina tomaldi leptuna mamit adu kuptana tumen yengduna leplagale. Tanja aduda mahakki lingjumda kanagumba amana pairaklami. Matam aduda khangboi lakpoi mahak leithokduna yengba matamda mamai mamit sit nanbi fingau setpi nupi am oiramki. Madu ubada mahak khanglaw-lawraga leithorai. Mahakna leithorakpa matamdasu masaigi jagoi saduna leihopi firup khumbi angauba setpi nupi aduga chap manana leplaga mangonda onsenduna mamaida khumliba fi adu matomta haigatchaki. Matamduda nupi adusu mamai mamit sit nanba ama oiramki. Amadi picture pikna jagoi saduna leiramba laidi sing adu matonta khangchaw chawkhatnaraki. Mayam adu ubadagi tomal masa adu kibana pumthat thakat khiduna mahak lawba fawba ngamdana adumak gyan mangkhre. Asomdana kamdauri tomalgi machanupa tompok amadi mahakki nupi leimana tomal aying halaktaba aduda paw longnaduna koithi thinarami. Asumna thinaringaida lamhang amada asiba amata duna leiramle haiduna paw funglaki. Paw adu tabada leima mapukningda chingnaraduna machanupa tompokka loinana asibana leiriba mafam adu hanghangduna laklami. Mafam adu yauraba matamdadi tomal
mayada tinbong oduna ahang balay may aduda thawai yaudra pa hakjang oina taduna leiramki matau aduda leima amadi tompok yamna kapjaki police lakduna lokhatki adubu BP stroke tawduna sibani haina report piraki matau asumna tomalgi asiba hakjang adu lauruduna potloiki potloi banumit aduda tomalgi mayumda mi khara ahing yarek minarami ahing nongyai ki matamni pumna makti tumnakre adubu leima amadi macha tompokti wakhal na ngayakta fawpa tumthau haiba yadana leiringai matamdani khanghaudana tomalna sumangda gari thaujalakbagi makhol taraki makhol adu hek tabada leima khanghaudana makhoi pabung haina mapanda kanna chenthoki tompoksu mamagi matungda tanai leima sumang matonda leptuna koilei leiduna yenglaga makhoi pabung nahak laklabra haina hik launa kaplami mamagi mato aduda tompoksu kapna themjinjarami asumna leima na kap lauba adu tabada uitharakpada ngairiba mayam adusu hogat narakli nupi khara thoklaktuna leima bu imungda tumhalami adubo leima di magi nupa lakle unaruge mahak puthadu haiduna kap lauba kaya tawraki tanja aduda khanghaude huina sitha kapagi makolso taraklami makol aduga iroinana yumthak aduda kanagumba amana gap chatpagi khonjal amasu taraki makol adu asuki matik hauramki kharaki gandaba naha kharana yum mathak aduda kari chatlibano haiduna torchlight kaptuna yenglami adubu karisu leibadi uramde asumna makoina yengnaringai matam aduda tomalna hinglingai matamda sitha lok khubagi khonjal amuk tarakki madudagidi mayam adu kiraduna tumina masa-masagi mafamda leinare amuksu tomalna khaudemna kanda fi kanduna yena kha lukhada koichat chatpagi makhol adusu amuk taraklami handaki makhol adudadi leima amasu mahaki machanupa tompoksu akiba fawraklami asumna kina ahing adumadi hawkre mayamsu makhoigi miro leijadaba adu yengduna sorat yaudriba fawbadi adum sangbirami adubu sorat numit adudadi tomalgi mathau mangam pumba loikrabanina kaisuk tamna khotnaba tawraklaroi khanduna sangbidre mama macha khak thamnamde numit asigi ahing asisu leima mapuroibabu ningsing makholdi thokta yamna kaplami adubu ahing mamai oirakpa adwaida adumak tumthakre tanja aduda tompoksu tumthaba yada asum hitlambadagi mapal thokningba phawrakpadagi mai yauda mapal thoklaktuna yena kharomda mapal thoktuna leirami matam aduda wapal lomda strot launa makhol khara taraklami adubu mahak uchi gumbana oiramba yai khanduna karisu khanjinba tawdana makhol adu maktarami adubu makhol adu kanba asum henjilakpadagi warak aduda hek yenglure matam aduda warak aduda fina saba lai phadibi angang macha muk chawba ama mamit adu irau launa irang langduna thik tuna chakoi saduna leiba adu uraki madu ubada tompok kanna lauramdaga aduma gyan mangkhre uithabata ngairiba mama leima machana laurakiba khonjal adu tabada mikap khangthok thukduna phuk hogatuna lamyaida leiriba laten adu paiduna mapalomda tompokpu kauduna chenthorakle mapanda macha leiramdabadagi yana kharomda chensilaklami matam aduda tompok mayada tinbong oraduna mamit ngorong unkhatuna makhong ani fring kauduna leiramba fibam adu ubada leima pakhatna chensinduna machabu chetna konsilami aduga thangnaba yum tanaba haiduna machabu kanbiyu haiduna kanna lauraklami yumthangnabagi mising adusu taraduna chensinaraklami makoi mayamna tompokpo mangolda pukhatlami tawriba layong ado laitin oknaba yaure khangladuna khara amana ahing aduda amaiba koba chenaki leihoriba khara aduna tompoki makhong makhut noiduna amadi sorkam thabiduna laikatnari ngaihaki matungda amaiba lakle amaiba aduna tompoki fibam adu ubada lai oknare khangladuna hairai hais fibam asidi khara luridana hauji athubada kanano taren pungphai thiro aduga langthai maton
Taret amaga thiro. Aduga ising asengba chaisen amaga puthoro. Lang ahingba kharasu yoro. Asumna haibadagi makhoi kharana koiti thiduna amaibana hairiba pumba pirami. Amaibana lang ahingba aduda lairon khara sonjillaga tompoki makok mangak mayanglen makhut ani makhong anida kisilami. Aduga tompoki yet thangba khudumbi aduda amaiba aduna paiduna laimit thanduna yenglami. Asi yenglabagi tungda amaibana lairon sonduna langtrai maton taret aduna makhut namana paiduna tompoki naton sumangda thamlami. Aduga makhut nama adudana tairen pungphai adu paiduna tompoki masa sinba thungna kalami. Asumna tawbadagi tompok ado mamit khangpang panglaklaga amaiba aduda mamit khana yenglaklami. Asumna tawrakpadagi thoina dum henna amaibana tairen pungphai adu thuna kanna dum kansilami. Madudagi tompok hakti taret la khandoraki. Asumna khandoraki badagi tompok gyan laktuna tapna hairei. Kaidoroge mayam omsinduna tawbiram disibo. Aibu kaidokige. Matang aduda amaiba aduna amuk hairaki. Ibungo hauji wari sanabagi matam nate. Kuithakrabadi nakoigi imung khudong thibada tarani. Nahak imungda chang aduga napana sizinaramba upu kangthol kachin koyada koyengengo maduda laifadabi ama soidana thingnagani madupuro. Laidi palakpa aduda tompok ngasai warakta ukiba laifadabi ado ningsinglakpadagi mahak khangki kiraki aduna hairei. Ojamaiba madu aingamda aibu imungda changda yade hairagana ojamaibaga puna changminase. Amaiba aduna asumna amuk kumlaklami. Madu yadinihi nahak natanta changadawribani. Aina kiriba langsing asigi matingna nangwanda karisu tawangamlo tintharano nahak changlo. Aina haribase pumnamaki phanabani. Asumna amaiba aduna kanna haibadagi tompok kina imungda changlaktuna mapana leiramba ka aduda changlakli. Kuya lukum kachin koya upu phak-phakduna thuna thiba hawraklami adubu leibadi uramde. Fangmallaktrabada upu makha aduda hek pakthaduna yengba matamda laifadabi ama masamga ifa faba ama taduna leirami. Madu ubada mahak kibana kainoma tawrami. Laifadabi adusu lengli tawbagum urami. Mahak paisinba pak ngamlamde. Adubu amaiba aduna haibagi matung inna mahak araiba pangal thauna pumba khomjinna laifadabi ado pairaga thorake tawba matam aduda mahaki mamangda laifadabi achauba kaya amagi mami taraklami. Madu ubada mahak kanna lauraga mamit chejet uisinduna mapalda kanna chenthoraklami. Mahakna puthorakliba laifadabi ado amaiba aduna leiwa kaya sonjinduna mai tharami. Pumnamak adu loikrabada amaiba aduna hairei. Yum asigi yumburemba aduna leikidaba adu lamhang amakhakta laifadabi sanaraga hinglamba amaibi amagi thawai adu oknarubadagini matang matam chadana leikidabani. Amaibi adugi thawai adusu asiba hakchangda changduna yawrakibani. Mahakna amu awawa tanaba magi leiwa aduna laifadabi asi puthokduna laknaba horakpani. Haujikti karisu tawaroi. Hayeng sandiada lai amuktangdi khuramkisi. Lai masu hoi haiduna yare. Amaiba adusu hayeng laklagi hairamlaga hankre. Lairamba mayam adusu hanakre. Nongalabada lai khurumnaba potjai mayam amaso langlami. Asumna sandiada amaibana lai khurumbiduna fattaba thawai yetlamba adu matam chuppagi oina tankiduna amuk hanna fattaba thawai lai tin oknadanaba haiduna jantra amamamsu sabirami. Asumna numit asidagi leima amadi tompok aki tujungba amatta yaudana leikirami.